Qoqqowu giddo buna batinyunninna islanchimmatenni laashshidhe hirote mereershubbanna kalqete dikkora shiqishshanno woradda mereero Daalle woradi mitto ikkanna, konni woradi giddo afantanno olluubba mereero Cume, Wayicci, Daggaarinna Motti olluubbara leelline buna laashshidhe galtinorenna bunu industirubba loosaasine hattono loosu massagaano bunu islanchimma agarooshshi millimmonsa la'nohunni hasaawinsoommo. Duumu buni giddo buru buno mitte hee'ra hee'raa daafira xinqinanni uduunnicho shiimare riqate uyine nutsuhe buna togoo togooha xinqine uduunnicho worrayi hakkoye gana kuntaala qolle miizana massine togoonni konni gari. Bunu lea saatera bura buru garinni leo siraatunni dambete le'ino buncho siraatunni xinqine haa'ne hattenne siraatu sayiteessa. Tenne suuqora yineentinni yaw ooso lossi'nayi gillete eessate gimbeemmohu silezino suuqote yitaatenniiti በጣም ተጠቃሚ ikkineemmohu suuqo hakka eessi'ratenni. Gillete eessinummoro duyitaanke kifiya duyitaanke hawadiya yaate. Hawado hakkoye xa xa xinqine waaga qannase waagino mangistete hirrummoro gana hawado qolte hotaanke qolte hoteunkunni inso iso loosiinse indegena hakkuyi gariiti xiqime afi'neemmo yine hendeemmo. Gille eessa gimbeemmo hawado wole gashshiteyo birra hotaanke. Bunu mistire afoommo daafira buna kaasiroommo. Baarzaafe kayinni afa hoogineetilla kaasidhinahu baarzaafe 2 diri iillita. Bunu xaate xa mangiste abbitayino buni 1 diri iillaaho. Baarzaafe kayinni 2 diri iillita. Bunchote mulira marrikki disa'ne. Hatte kalkuleetere assitinniha ikkiha ikkiro 2 diri iilliteenna mitte higginne woy 100,000 woy 200,000 mileeneno hirtinneenna buncho ikkitaati mitteno dino. Silezii buna goddayi afoommo daafiraati ani buna kaasireemmohu yoommo. Xa bunu konni 2 dirinni lowo birreeti abbayi noohu. Xa tennera gaabbiyohu taaga ane tenne diassaa yaannohu xa baarzaafe umayino. Ani kayinni buna salaamete zanaa yee xinqirayi noommo. Buna loosireemmo daafira maamaraho sasunkura sira askaajete yaw Wayicco Motto Daggaara yaw maamaru liqamanbartichaati. Ane buna kawiichinni qaxxita techo ani xinqoommo barra mitte saatera wolu manni diabba. 3 qawale giddo nooe anera bunu. Cume nooe, Wayicco nooe, Motto nooe. Konne ikkino daafira bunu gara afoommo daafira hatte sasente qawale giddo no yinanni bunaati noo kaasiroommo bunu iilleennae xinqirayi noommohu. Maaseo buni leo saeo buni dayiha ikkiha ikkiro bunaho xiraate hunawo. Yaano mayyaate iimasi musileejasi woy malawisi iimaho reyi gedensaanni bunu hayishshineenna difulawo. Dana difulawo. Dana fulaakkiha ikkiha ikkino daafira dana fushshitaati maati yiniha ikkiha ikkiro bunu aannoti sayizeno leiha ikkiha ikkiro le'e malawosi chiffi yee hee'reenna xinqiniha ikkiha ikkiro koye maashine kissuha ikkina kisseena fulawo danasino arrishsho lawa woy arrishshote rooreyowa waajjo gordo lawa ikkawo ikkina dana dibao. Ko'o bunchote aana malawisi xinqa saeenna iimasi reyinoha haa'ne abbiniha ikkiha ikkiro ajjalleennan hayishshineennan wayinni ganne hayishshineenna banxi gede hayishshineennano malawisi aani diho'lawo iimasi leellawo basabasiyo buna ikkawo. Basabasiyo buna ikke bununniha daraja hunaaha ikkawo. Konne ikkiha ikkino daafira mitte leo saehunnita hattee ikkitawo. Maasunni sammine bura xinqine abbiniha ikkiha ikkiro xinqine abbinoonniha maashine tattayisse huntawo. Leo kisse fushshitaati iimasi shakaaru no. Shakaaru hakku kise fushshaa wote bunu qaxxita fule ha'rawo ikkina maashinete ledo disharramawo. Buru buni kayi dayiha ikkiha ikkiro koye e'e maashine daakkaawa e'e sharrameenna tayisse hunte ka'eentinni qoshu widira qolte fushshitawonna albaage fulaa wote qoda iimii ho'likki qoda amade ka'eentinni qaxxita kawa bunu gandi widira hige daanno. Hakku buni darajano hunawo qamansayi woteno burimmatenna woy qaraarote malke leellishawo yaate hakku bunu. Majammara gabarete angayi bunu daanno woyte amaale hasiisawo mite. Layinkita kayinnina yannate nuusxaabbate hirroonni buni saatete daye e'eenna kowiicho bunu isilanchimma agarate daye ei gedensaanni woqitesi agarre daanke ka'nenti ganda eessiniha ikkiha ikkiro danchaho. Buna shiqishshawo kifileno yanna agarte shiqishshuha ikkiha ikkiro danchaho yitawo amaale. Qiwaate su'niitota diringanni, saamuna lawaricho diringanni. Hakkii saeenna tsidaate buna uunare ninke horonsheni woraa yinaricho hakkonninni dange buna damandanni. Micha amande ka'neenti dange riqqine ka'neentinni hakkuun dange buna damanda tsidaate agarate aandenya buna. Lamba amande ka'neenti dange damandanni. Maashine murte hana xinqisiinse gundanni. Da'muulchu qasehona xinqisiinseemmo. Hakkii saeennano kuuwa laweworicho hattoonni hoolleemmo. Busha laweworicho giddo xinqisiinsore danchimma assine hakko aandenyimma hakko fulanke. Dancha wuxeeta loosa hakkii aandenyimma fula hakkoye xinqisiinse gunde ka'ne sarrata xinqisiise gudiso xinqisiise gudisisoommahunni hakkoye xarra'ne ka'neentinni massine raa haa'ne haa'ne massineemmo. Magaazine haa'ne massine. Silanchu buni koye xa taeohunna da'muuleohu duumu xiraate hunaakki gede xiraate agarreeti loonsayi hee'noommo. Konni ledo hariro ko'iicho dikko dirrisaa daafira dikko ubbaa yine hakkuyira xiraatete gariiti loonsayi hee'noommo. Uyinoonke mammirino saamuna su'naannohunni hayishshidhinoonte qoltine ka'inenti su'naanno qiwaateno qiwaate laweworicho hakkuyinni agadheneena xureo uduunneno uddidhinoonte kowiichi foolu hariro ko'iicho buna dirrisaankena yiteenna hattoonniiti agarre hee'noommo. Woxenke ooso tamaarsiisi'neemmo. Duuchuno baqa duuchu coyinni baqa isiisinni radfe radfe amadisiisi'ne isonni qolle loosiisateno hakku woxino kaa'la. Konne xa kawiicho looseemmahunni qoxxowano tuga dandeemma, suuqano suuqireemma, oosichono qole tamaarsiisireemma hakkonninni adhoommahunni. Daddale kaentinni dadda'leemma, daddale giddo fushshire kaentinni heeshsho woyyeessiran dandeemma. Konne afi'neemmohunni umihunni oosichonke rosiisi'neemmo, layinkihunni tirfe gatinkeyoonni qoxxowa tuqqineemmo, qoxxowa tuqqine ka'neentinni darawonke iilliteyowa iillineemmo. Meyaate beeqqo yawu baalunku ane gedeehu togo danchu garinni ninke ani xa ane ikkummaro xa kowiicho adhineemmo damoozinni raa qoxxowa tuqqino togo assine hu'ninummoro abbaakka'ninummoro techo adhinoommo ate hu'ninummoro mitteteeti qoxxowa uyineemmohu uqquwete uqquwe mittete uyineemmo tenne tara taraate adhineemmo meentu beeqqo yaatto woyite togo togoonniiti loonseemmohu. Birrano adhinu womaashshono adhinummo abbaakka'na dinonkene mimmitu ledo togoonni ammaakkarammeeti loosi'neemmo. Buna isilancho gatii xinqine abbineha yannate daankayi. Yannate daankeenna yannate daahame yannate ajjalame yannasi agare 24 saate gandu giddo keeshshe 48 saate ikka wote hayishshame gobbara fulaa gede assine. Gobbara fuliha ikkiha ikkiro gobbara fulaa woyite xiraatetenni fule arrishsho gantaasikki gede shamizesi dadhamaakki gede ikkeenna milli assine giddonni busha woy luxuwaminohanna da'muulchu kinsoha xinqine giddoyi fushshine. Xinqine giddoyi fushshineenna xinqine giddoyi fushshini gedensaanni umi mooshsha woy umi xiraatesi mazafzafu gandi fule manxafxafu daallasira dayenna waa gudi gedensaanni waa guda geeshsha barri 4 woy 9 saate geeshsha arrishshote keeshshiinshe hangihunni layinki barra 1 saate lende 2 saate ikka geeshsha shamizesi xookkaakki gede assine shamizesi xookkaakki gede assine ka'neentinni arrishshote uyine milli assine moollete aannohu rayino sayizeno አንደኛ ደረጃ fulaaha ikkiha ikkirono illete la'nanni wote aannohu danu noosi. Isilancho buna assate loonsayi hee'noommori lowori jawareeti loonsayi hee'noommohu ninke calla ikkikki woradu baalemuyiidha mereeronke no. Eela isilancho buna gamba assate dikoyete hananfayihuna eela arso addereewaati hananfeemmohu. Arso addereewa e'ne arso adderenke loosidhe galteyori dancha buna le'eyo buna buru noyikkiha shaaggateyo buni noyikkiha luu'laamo ikkeyo buna kawira hayishshate dancha ikkeyonke buna injo aanno bunaati. Hakkii gamba assine abbineemmohu kawira abbinummo woyiteno lemisalete gede abbineenna bunu gobbaa keeshshahu 7 saate callate. Daammu giddora eate hayishshate daahate keeshshahu 7 saate. 7 saate sairo isilancho buna ikke diafawo. 7 saate giddo hakkoye buna kawira abbine daammaho eessine daanke daankihu gedensoo gandaho 22 saate keeshshiinshe hakkuyi gedensoonni hagate widiraati qolleemmona niro danchate mokkiro adhinoommo xa niro wode 15 makiini giddo 10 makiini umiha fuleyonke. Umiha fuleyonke mittichu calla layinkiha fuleyona hakkiinni roorsineemmo yineemmoti hedo noonke tayixe. Buna hala'ladunni gamba assa mitte giweno ikkituro Sidaamu xaa geeshsha alamete bunu dikko woyyeewo garinni dikkirammayi hee'noyihano ikkiro isilaanchimmate albiidire ikkinummo gede hala'ladu shiqishateno albaanni fula hasiissannonke daafira tayixe qoqqowinke gede nirinni 2 ero alamete dikko shiqa hasiissawo yine amandoy mixo ninkeno woradinke gede niro 13 miiliyoneeti lemiina 3 miiliyoone ale gamba assineemmo yineemmoti ninkeno ixifeeti lendoommo sajjoo 5 miiliyoone kiiloogiraame ale gamba assa dandiineemmo. Mayiraati tenne yaanni noommohu woradinkera xaphooma baatto irsha loosi'nanitenni darate anga alee ikkitawo baatto bunu amadanteho lawishshaho 12 hektaare ali baatto bunu amadamasenni woradinkeno dammo mereerima ayyirete akati nooha ikkasinni bunaho injo kalaqinoha ikkasinni bunu endoom nirono dayino tayixeno dayino guma danchu gari uno daafira konnella isilanchimmatenna garunni amandummoro yinoommonni alee amandeemmo neete loonsanni hee'noommoti mitte gibenke tenneeti. Layinkiti batinyu shiqqe gamba assinummontenni gede isilanchimmate iima loosa hasiissanonke waannanna waanna tenneeti. Xaa geeshshano alba fullayi hee'noommohu alamete dikkora Sidaamu buni xaaime woyyeewo bunaati yineenna shinqanni hee'noommohu isilanchimmate iima loosatenniiti. Hirote uurrinshubba shiqino buni amadooshshu anjenni deerrasi woffi yaannokki gede industirubbate albisa loosu massagaano agarranninsa qeecha fulate loossanni afantanno. Ledoteno mittimmate loosi maamarra miillateno ikko qarqaru dagoomira buna hala'ladunni loosidhanno gede injo fushshitanni afantanno. Afidhanno tirfennino qooxeessu latishshu looso loosatenni miillateno wirrote baatooshshe aatenni dilaalansa fultanni leeltannota qeechu la'annonsa bisubba xawissino. Komite base base adhe yaw buna hirtaawo niwus xaawaho marte base basete buna hirte hawarro anera abbite uyitaae uyitaae yannara higgenna dambe yitaa gari abbite anera uyitawo uyiteehunni ani mazane adheemmo maza'noommohunni 100 kiilonni 3 kiilo abba hasiissawo yitaawo higgenna dambe hakko garinni uyitanna techo barri geeshsha yaw hakko gariiti adhaye keeshshoommo ani. Base base baala niwus xaawa sonkeemmote buna fattashaa sonkeemmo ledo yaw buru buni eaakki gede basabbasiyo buni daannokki gede galo buna abbitaakki gede waaho kaddiye abbite buna mazantaakki gede hakko garinni yaw base basete niwus xaawa baalaho manna worreenna hakko gari fattashaa sarraatanyi ledo harawo hakku fattasheehunniti komite maza'nitayi adhitaahu tikikkilete le'eyo buni callu ea gede maamaraho yaw albano gawarenke fushshine yaw rosicho unoommo gari heerawo rosicho konne aate hiissine unoommo lawi'ne buru buni xinqame maamara dayiha ikkiro mite umi'ne godda'antinayi kiilogiraame dikayisawo buru buni kiilogiraame dikayisawo waa damadawo waa amadaakki daafira kuni buni ki'ne goddaasawo layinki meeshsho maamaraho daye maamara tirfaamma dassawo maashine konne bura buna hiissitawo tattayisse huntawo tattayisse huntaa daafira maamaru ki'ne gate'ne xinqitine kabira abbitinohu mite ki'ne goddaasa layinki meeshsho maamara goddaasa daafira hattoo buni bura lawaarichinna leatenni saiyo buni maamaraho dikkote injaakki daafira abbitinayikki gedeneenna gawarenkeno tikikkilenya buna xinqidhe daggawo. Bunu dagaawi dayiro kowiicho calla ikkikki gatensa loosame daanno buni kowiicho daye daahame hayishame alamete dikko dooge haraahuna hakkuyira kowiicho kayinni umosina danasi agadhino buna keeraanchimmasi agarre horaameeyye daga ikkitawo gede assate loosooti loonseemmohu. 10% kayi layinkiha ikkehunke daganke dancha horaameeyyeeti ikkiteehu mayira umi baatooshshe adhite ka'uro layinki kifiyyaati agadhitaahu layinki kifiyya afi'nayihu mamiitiriro kawiinniiti umiha fulloora baantayihu baatooshshu noosi layinkiha baantayihu baatooshshu noosi hakkuyi daafira daganke horaameeyye ikkate assate yaw anewiiti agarrayihu annu hakkuyi likkenni buna shiqinoha isilanchimmasi agadhino gari qixxeessinenna dancha dikkora shiqawo gede assate loosooti loosiiseemmo. Bunansa hiittooha shiqishidhaaro mayi daniha shiqishidhaaro hattee hidhineemmo hidhaancho gije xaawira marre dagankera silxana uyineenna hakkuyi gariiti adhitaahu shiqishidhaa woyte isilancho buna shiqishidhaahu daankayi woyteno isilancho buna ikkawo gedeeti assinayihu. 2015 maarote diri jammareeti konne darga industire ikke leelloommohu leellummo diri jammare yaw buna ispeeshaalite fushshe kaentinni gobbate hettisamaancho asse shiqisha'yanni lowohunni wuxeetaamma maganu ledo assoommoti leelta. Kalqete dikkora shiqinshayihu yaw wayiccinna qooxeessu maamarira nooti sayite sasete. Mitte umi sayite tenneeti. Tini sayite loosse leellishsheyo wuxxeete mitticho mayikko yinayiwa no, layinkiti motto elelcho yinayiwa no. Sasente sayiteeti loonsayihu. Lamenta sayite kayi gummaame assite ka'entinni shiqishatenna woy lamenta ilate dandiititi tenneeti yaate. Lawishshano tenne sayitera loonsoyi loosinni kainohunni wuxxeetaamma ikkate tirfaamma ikkate yawu lowo loosi loosamiyo. Hakku kayinni motto elelcho yinayi basera yawu konne darga loonsoyi loosi ni tirfe abbatenni 2010 maarote dirinni 3 miiliyoonenna 800 kumey hatte sayite hirroommo yawu baatete ledo 4 miiliyoon minaamin birr ይሆናል። hakkeeshshi geeshsha mariyonkena yawu kowiicho loonsoommohunni hakkii saeennano mayikko hattonni hirroommo mitte sayite lende yawu hatti albaanni hirantiyote xa kayinni hakkuyi kawa loonsoyirichi kowiicho loosate bunu daddalooshshe daddalle tirfaamma ikkatenni assinoyirichi ille'ne tsifatete mine la'inayi heedhinoyi magaazine la'inayi heedhinoyi buusuno maabiraate leeltayi noo'ne tenne baala assinoyihu mayinni kainohunniiti lawi'ne yawu bunu looso konne darga loosate daddalooshshi kainohunni gaware tirfaamma ikkite konne looso assinayi hee'neennayi woxe umisera tirfe adhite yawu layinki kifiya beenkayi hattoonni dangoommo yaate. Tini sayite qarqaraho sasente sayitera yawu kawiichi fultaati qoshsha no. Orgaanikete yine adhineemmo maddaabara tefexrote maddaabaraati yine adhineemmo. Konnira kayinni hizibete iyyaandaandu konne baaburu buna abbeyo mannira makiinuyti shiqqi assineemmonsahu. Yawu bunu goofaa woyite axxaqaallay makiinunni haa'ne massine xullo xullonsara worre kagee kageeha worrayi bunchote mule yinummoro hakkuyi garinniiti agelgiloote kaa'lo assitaahu. Isi assiraari dino makiinaho calla makiinu makiina maamaru kaffalawo nadaaje maamaru worawo insa massite bunchonsara wodhate gobbaanni wole coye nikikke deedhaansa maamaru makiinaati tamalaallasaahu. በጣም hala'lado maamaraati loosaarichi dildiye loosiyo caabbicho eessiyo timirtete mine miniyo timirtete minira caabbichuwa eessiyo konne ikkino daafira gifabel sasente qabale giddo timirtete mine ቢያንስ mittu mittu xibbi qaaqquulle annanna ama afiriyokkira timirte eate nafunni iskiriitonna biire hire akkafaffalate lowo geeshsha angasi seedate konne ikkino daafira konni garinni kaa'layi dayino dildiye kuneeti ille'ne la'inayi maabiraate kuneeti zaragga antiyooti maabiraate no ille'ne la'inayi heedhinoonni sayitete giddoonni nooricho kune makiinna uurriteyota la'inayi heedhinoonni ሁለተኛ kayinni konni ka'ira no assineemmo mangist dayi xiratera inlewo maxinete cimmireetenne sayite giddo adharaati ninkera noonke halcho kisisire kayinni gundoommo. Tayixee diro bashshonni baxxino garinni islanchimmatenna deerrasi agadhino buna nirinni ero anga yinanni deerrinni shiqishate maamarranna woradu gashshooti mixire loosanniiti afamanno. Nirite kayinsumoro niro 2014 maarote diri mixi'ne noommoti mixonke 600 kiilogiraameeti. 600 kiilogiraameeti hidhinoommohu mixi'noommoti mixo 600 kiilogiraameeti 950 kiilogiraame assaaka'noommo yaate. 57% ማለት ነው። xibbu 57% hidhinoommo. Nirite hakkoye labbawo. Tayixete badangumoro kayinni tayixe 2015 maarote diro 600 kiilogiraame hidhineemmo yineeti gamba assineemmo yineeti mixote hee'noommohu. Tayixe da bunu eo kaade lame qabalera dirriteyo daafira bunu eo dafi'neemmo yineeti hee'noommohuna kayi giddora e'nummo woyite bunu eota tayixe jawate xa teyo barri geeshsha hidhine hee'noommoti wode 6 makiina ማለትም 310 kiilogiraame geeshsha hidhine hee'noommo yaate xa ማለትም hayishshame wode 2 makiina hidhine hee'noommo. Qaxxalte heedhaanke barrubba giddo mixonke gumulleemmo yineemmoti noonke. Buna yaw sajjoo makiinaati qixxeessinammora mokkorroommohu Sajjoo makiina qixxeessineemmo 1 miliyeenenna 9 kume gamba assineemmo. Sasenti qabale buna wolewa dimassidhawo wayici qabaleraati abbidhawo. Sase sayite noose daggaariyu daggaara eao, mottiyu mottoo eao, wayiciyu wayicoo eao. Eaa woyite yawu maamaru buni la'inna heedhino kawiichi ali eeli geeshsha bunaho noohu konne ikkino daafira sajjoo makiina qixxeessi'neemmo. Sajjuunku giddonni niro 12 qixxeessine 10 miliyeenenna 8 kume tirfi'noommo. Tayixe sajjoo qixxeessi'nummoha ikkiha ikkiro hakkiinni ixife dirribe 2 miliyeene afi'neemmo yinannita mixo afi'ne hakkuyi gariiti loonsayi hee'noommo. 12 komite noonke, 12 beehanteeti hadhaahu, 22 sarraatanyu qaame sarraatanye noonke, hakkurino madawensa amadde ka'eentinniiti hadhaahu. Konni gariiti gamba assineemmo buna. Liqamambarimma'yanni konne baalankanni taqoxaaxxare lae hawarro gingama e'eemmo. Woraduno ledonke no, hibresiruno ledonke no. Konni garinni yinanna konne darajjenni konne daraja iillinshoommo maamara. Maamaru noonkehu 3 makiinaati, 9 makiini noonkehu giddo 2 uurre noonke. Yawu yannasi gudeyo daafira uurrinse ka'ne caratu hirreemmo yinanni hee'noommo. 3 makiini agelgilootete loosayi noonke. 3 makiininni noonkehu 12 xaawinni gamba assineetira yineemmo abbineemmo baaburu yawu. Baaburu daahe kai gedensaanni kune hangoye 350 sarraatanyi mitte daye giddo noonke. 350 sarraatanyi barruyi mittu sarraatanyi barruyi mittu sarraatanyi meedu sarraatanyi 2 birrera hosawo, axaawe 2 5 birrera hosawo. Konni garinniiti ninke manni maamara marra'na hee'noommohu. Mitte sayitera 352 manchi nooha sasente sayitera lowo mannaati, 1000 ምናምን manna ikkawo. Tayixe dirinni woradinke Daalle woradi deerrinni hala'lado mixo amandeeti loonsayi hee'noommohu. Woradinke giddo xaphooma nooti bunu industire woyi sayite 91 geeshshaati martaahu. Tenne giddonni xa 42 industire woyi sayite loosu giddora e'e loossanniiti leeltaahu. Tini yawu gilleteno maabarunni akisiyoonetenni sasente dimireeti 42 martaahu. Tini 42 sayitenni niri diri giddo 13 miiliyeene kiiloogiraame gamba assineemmo yine diru macarrishera 12 miiliyeene 900 kiiloogiraame gamba assinoommoha ikkanna tayixe diri Sidaami qoqqowi gedeno hala'lado mixooti amandoyihu. Sidaamu bunu isilanchimmateno batinyunnino loosa hasiissanke yine hala'lado mixo amandoyi garinni ninkeno woradinke gede 23 miliyeene ale ikkawo kiiloogiraame buna gamba assineemmo yineeti loonsanni hee'noommohu. Yawu tenne loonseemmo wote bunu niri diri giddo yawu alamete dikkora ledeehunni lowo industirubba lowo bunu daddalaano bunu daddali giddo eo daafira bunu ale woro ninke woraduyino fule wole woradda woraddateno fule wole qoqqowubba harawo hidete noo daafira tenne baalantanni wolewa fulaaha hoolle daganke eeli ali geeshsha halantawo gede assine loosu giddora e'ne 23 miliyeene kiiloogiraame ale gamba assate mixo amande loonsayi hee'noommo. Bunu hafanfarreno ikko islanchimma huntanno ikkitubba wo'mante waaxantino wolquwanni gargarranni afammanni. Woradu giddo sa'e sa'e maamarrate komitete miilla ikkite heedhenni uminsanni woyi hallanshunni dadda'litannore gargarate loosono loonsanniiti afammannihu. Bunu fulaakki gede bunu islanchimma aana bunu higge woxxinnete aanaati tini gibirayili loossaahu. Keenneemmo woteno togoore keenneemmo. Koye keenne calla ikkitukki eela 24 saate giddo loosamaa loosooti badate wo'naalleemmohu. Tennenni bandoommohunni sai dirinni xaa geeshsha hattoo badame qarriseehu dino. Muli barra kayinni mitto gillesebicha togoohaati amandoommo. Mitto olliira isi gibirayilete eela ollaaho yaate. Miila ikke heere togoohura anga wodheeha bandummo gedensaanni irmijja adhine xa usuru mineeti noohu. Bunasino worranse maaro dino. Bunu iima loosaahu Sidaamu ayirrinyi iima anga wodheeho yaate. Buna yaa ninkera dagankera ayirrinyenkeeti. Alamete kalqete dikkora leellisheonke hajubba ikkiteyo daafira tenne iima higge woxxinetu loosaahu iima mitte maaro dinonke yaate. Tini gibirayile loosaahu lemiina shoole saate tenneeti. Tennenni bandoommohura qaafo wodaanu adhineenna xa usuru mineeti leeltawo usurantunku xa 5 barraati ikkeho hakku gillesewichi tennenniiti banda banda ha'nanni hee'noommo. Xaa geeshsha wole bandoommo dino tennenniiti. Konne calla ikkitukki xa higge woxxe bunaati yinanniha xa calla buna jammarrummonku 12 jammarroommo. Ninke ninke woradi gede balanxe jammarroommo. Iibbitaa qooxeessira bunu goofa yinanni mashalaqqe fulteenna hidha jammarroommo meskereme. Xa mitto agana sa'eokki yanna giddo 23 kiilogiraame 23 kume kiilogiraame meddi yaanno bunaati xa higge woxxe calla amande hee'noommo. Tini magee geeshsha buna higge woxxete hidha hasi'raahu nooro oti leellishshawo. Mitte ise leellishsha layinkita dammo magee geeshsha 24 saate wona kayiseemmo gari waaga kaffalle loonsayi hee'noyiro leellishshawo. Wodho yitaahu maabaraho miila ikke gibirayilete miila ikke fajjo fajjitaahu gobbaanni umisinni buna dadda'la didanda. Wona xawisummontenni gede tini hakkuyi gobbaa ikkiro higge woxxinete higge woxxinete tiikkaahu tenne likkenni wona xawisummontenni gede xaa geeshsha ninkera 42 industire settu maabari ni tantanantewoti maabaru settu noonke. Konni settu maabara miilla komite yaate komitete miilla buna kawaanni kiilo qasse fante hidhitawo yinayiti baxxite fultewoti sayikki sayikkita gamaggammeemmote ikko olluu mashalaqqe ikko wolu garinni yawo olluu ledo honseemmo daafira baxxitewoti xawe fulewo xaa geeshsha dino. Mashalaqqe heedhu garinni kayinni harunsinanniiti hee'noommo. Mitto huluullammoommoha kayinni xaa geeshsha huluullammoommoha mitto abbine higgete hundaanni hosiinseeti hee'noommohu. Mittu maabari hundaanni komitete miila ikkeehu togooricho assaa yine huluullammoommo daafira abbine higgete hundaanni worre babbaxxewo mashalaqqe gamba assatenni qortote iimaati noohu. Tennera wona yuummoyi gede ikka didandaanno. Kawaanni wolewa naggadayi, kawaanni dadda'layi, kawaanni maabaraho dadda'laho yinayi hidetubba diharissaanke. Diharissaanke. Maabarano shaa ikkitawo, maabaru woxi dadda'la ikkitawo. Tini didandiinannite. Didandiinannite. Maabaraho yaa ninkera woradinke giddo nooti daganke ayirrado daganke baalanti nooti hakkuyi maabaru hundaati hanqafante noo. Konni maabari maabari iima loonsayiti higge woxxineti daganke iima loosate yaate. Daganke iima higge woxxe loosaahura wona kayiseemmo gede yawu batisa hoogate teo ga'a yinayikka jaati maaro uunayikka jaati. Daganke iima dayinoho yaate. Dagate tawukkaayinna dagate daga riqimbe daga wodhiteennanke loonsayi hee'nummo geeshsha tenne hajo iima baxxewo illachaati tunge loonseemmohu. Tennenni xaa geeshsha bandoommori baxxe fuleeri dino. Bandoommohanna kayi huluullammoommoha mitto irmijja adhineeti ha'nayi hee'noommo. Higgete hundaanniiti noohu xaa geeshsha 5 ikka barra usurame aantete yoo yitaasi garinni yoo afire masmara higaa yitaati emnete nooena. Daalle woradira leelline bunu hidhonna hiro hattono islanchimmate aana illachishino qixxaawo qineessinoommoti harunsitinitaati labbanno keerun.